rêya peyên e. Mi zanayê ne na rêya peyên e. Ez ê destanê to yê betiliyayan tepîşena. Mi zanayê ne na rêya peyên e. Ez ê çimanê to yê girdan vînena. Mi zanayê ne binênê asmanê de hema êdî piya nêmanenê. To zî zanayê ne lane mi to ra va nezî to min ra. Her rêya ke ma yew bînî diyê ne, rêyê to dide aşmî akewtê ne. Yew semedê bêrî ra, yew semedê şayî ra. La nareyî to ra, boya tersî to ra, boya tarî ameyê ne. Yeno vîrê me, ti seyaw bêzara bêziwan e. Bi zerriya şikitaşiya, ver bi senfoniya lûlîra. Ti şa nêbiya bi awa hêniyan, ti şa nêbiya bi vayê koyan, bi vilanê dere û dolan. Yeno vîrê me, senî xeyalanê to ganda. Ziv qêrakeyeyê pêrî verde, yew êreyê payîzî de. Bê xeyalan ji wiyayîşê to, sê yew mabedê bedbextî. Nika zî çimanê me verde yo, ji wiyayîşê to, sê qîriya Edward Mankî, vîrê mi de mendo. Ecrê to viyeyê kamî de yo, ez nêzano. Lano tofano ke to ro ciriyayo, cêko ke Hewwa parsuyanê Ademî ra xeliqiyaye. Yew derdo